hora de Rosario, Rocío, nos sentamos en la arena. Nos sentamos en la arena. A la hora del Rosario, Rocío, nos sentamos en la arena. A la hora del Rosario, Rocío, nos sentamos en la arena. Nos sentamos en la arena con ambiente de marisma y aromas de primavera, llevando las ilusiones, Rocío, de un peregrino que espera. De un peregrino que espera, que llevo un año esperando, Rocío, que llegue Pentecostés para agarrarme a tu reja y llorando saltarla al amanecer. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre, venga a nosotros tu reino, hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día, perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Este salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María. La Virgen viene a mi casa y a eso de la madrugada. Y a eso de la madrugada, con un blanco resplandor, que alumbra la oscuridad, con un blanco resplandor, que alumbra la oscuridad. Madre de Dios, puerta del cielo, paloma de la gracia, la Virgen del Rocío, Rocío ya está en mi casa. Y el pastor de la Rosina va buscando un sin pecado. Fue a cruzar bajo de guía, cogió arena peregrina y hasta la aldea ha llegado. Y el pastor de la Rosina va buscando un sin pecado. Se quedó toda la tarde, se quedó para rezarle, y a su madre que es la reina, prendió del estandarte de la hermandad de mi tierra. Y de vuelta a las arenas, se metió entre las promesas, siguiendo a ese sin pecado, con su medalla a la isla, de la que está enamorada. Que toquen los tamboriles a las claritas del día. A las claritas del día, que toquen los tamboriles. A las claritas del día, que toquen los tamboriles. A las claritas del día. A las claritas del día, que resuenen los cohetes.
y que estalle la alegría, que al Rocío San Fernando se marcha de romería. Vamos, chica. Y al llegar la primavera, la isla se hace romera tras una carreta blanca, después de un año de espera, para arrodillarse a su planta. Visitar a Isabel, María llena de gracia va a visitar a Isabel. María llena de gracia va a visitar a Isabel. Va a visitar a Isabel y la ha dicho muy contenta que ha concebido en su ser. Y la ha dicho muy contenta que ha concebido en su ser. Tú eres bendita entre todas, tú eres bendita entre todas, como tú no había nadie. Por eso te cogió Dios para que fuera su madre. Que tu boca es bonita, yo con tus ojos me quedo. Yo con tus ojos me quedo, y aunque tu boca es bonita, yo con tus ojos me quedo. Y aunque tu boca es bonita, yo con tus ojos me quedo. Yo con tus ojos me quedo, porque tus ojos alumbran más que la luna en el cielo. Porque tus ojos alumbran más que la luna en el cielo. Y si te fías y contemplas la dulzura con que su niño acaricia, verás que no hay ser humano que no se muera de envidia. Tercer misterio es el nacimiento de Jesús en el portal de Belén. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación. Campanile, tin, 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 ahí va mi carreta, a son de tamboriles, pom, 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 ahí va mi carreta. Y mi carreta, sus campaniles y el tamboril, tin, tin, pom, pom. Antonio toca el tamboril, Antonio toca el tamboril, que la bien nos espera. Y un año espero verte, mi señora, reina de los rocieros, reina de los cielos. Mi corazón se para en esta calle, tan solo siento alivio con mirarte, ya sabes lo que siento. Un año espero a verte, mi señora, reina de los rocieros,
Del cielo te han llovido un mar de flores, ninguna lleva galadores de ser reina de su pueblo. Que un año espero a verte, mi señora, reina de los rocieros. Cuando miro tu cara en esta calle, siento que entre plegarias acaricio la flor de todas las flores. Junto a las puertas del cielo, rocío de mis amores. Blanca, la Virgen no está sola en esta ermita blanca, mientras haya marisma, marismeño no falta, marismeño no falta, ni faltarán canciones que el campo entero canta, ni faltarán canciones que el campo entero canta. Que pa' darte compañía, pastora de mis amores, te ofrece una romería llena de trino y verdores, este sur de Andalucía. Ahora que estamos aquí, ahora que estamos aquí, tengo algo que decirte. Esa mujer que allí va, que está contigo sentada, que es tan guapa y cariñosa, cuídala que es mi mamá y es pa' mí tu mejor rosa. Te cuento, Rocío, que este año no ha venido a despedirme en el camino, huérfano de sus dos besos y la echo de menos, Rocío. Y ahora que estamos aquí, yo te pido a ti, Rocío, que la pena de haberla perdido no me quite la alegría de haberla en mi vida tenido. Voy a romper mi promesa, voy a romper mi promesa y te voy a cantar, Rosina. Y te voy a cantar, Rosina, voy a romper mi promesa y te voy a cantar, Rosina. Voy a romper mi promesa y te voy a cantar, Rosina. Y te voy a cantar.
Santa Rosina, y yo te voy a gritar guapa cuando salgas de tu ermita, y yo te voy a gritar guapa cuando salgas de tu ermita. Yo quiero que mi garganta tenga temples de campana, tenga temples de campana, para convertir en plegaria mis cantes por sevillana. Dice una letra de una sevillana que no se puede hacer rociero de un día o de un momento, sino que rociero se es toda la vida. Esta mañana ya también nos han recordado, ¿verdad?, que esta hermandad este año pues también está de aniversario. La historia se va haciendo poco a poco y se va haciendo día a día. Hubo un momento en el que pues algún cañailla, algún isleño, dentro de todo el movimiento rociero que había en San Fernando, pues soñó con que San Fernando podía un día tener su hermandad. Y así fue aglutinándose pues todo ese movimiento, ese deseo, ese amor a la Virgen que había en San Fernando, pero que estaba un poco disgregado, para aunarlo en una hermandad. Y así fueron los inicios, fueron caminando, fueron peregrinando, porque Rocío es peregrinar, también peregrinaron entre parroquia y parroquia, hasta que hubo una que les abrió las puertas y allí pues entró. Y a partir de ahí, pues mucha gente pues han ido formando parte de la Junta, han ido trabajando, se han ido haciéndose hermanos, hasta lo que hoy es pues nuestra hermandad. San Fernando se puede sentir muy orgullosa porque tenemos una hermandad que no solamente vive el rocío, sino que lo vive durante todo el año, y muestra de ello pues es mensualmente cada segundo sábado de cada mes, ¿verdad?, cuando nos congregamos en la parroquia para los cultos, o la vida que tiene también la hermandad en los distintos actos que convoca y los hermanos responden. Yo quisiera que este último misterio que vamos a rezar y presentar a la Virgen pues sea por todos y cada uno de los hermanos de esta hermandad, de los que un día soñaron, de los que hoy hacemos el presente también de esta nuestra hermandad del Rocío de San Fernando. Especialmente pues quiero pedirle la protección a la Virgen por esta Junta de Gobierno que afronta su primera romería, por todo el trabajo que desarrollan, que lo hacen con amor, con espíritu de servicio, y que también hay que saber disculpar a veces fallos que puedan tener. Yo creo que en una familia pues todos también podamos tener en errores. Lo que sí es cierto es que la intención con la que se va, se vive, es desde el servicio, y eso no me cabe duda. También por todos los romeros que vais a peregrinar, y vais a hacer el camino, el privilegio que tenéis, porque eso es un privilegio, no para muchos. Vamos a pedir por todos esos hermanos que ya están en las marismas eternas, asomados al balcón, junto con la Virgen, muy cerquita también nuestro. Y por todos los que no vamos a poder hacer el camino por distintas circunstancias y ni siquiera vamos a poder estar en la aldea en este año, para que también vosotros nos llevéis en vuestro corazón y nos llevéis en vuestra plegaria. Hay una tradición no escrita en el rocío que cuando un rociero no puede hacer camino o no puede ir a ver a la Blanca Paloma, a su pastora, va de otra manera, se hace presente de otra manera, que es con su medalla. Hay algún peregrino que siempre lleva la medalla de ese hermano que no puede peregrinar. Yo particularmente, que no puedo estar este año ni haciendo camino, ni viendo, ni estando en la romería, pues le voy a ceder mi medalla aquí al padre Didier, que hace su primer camino también, para que la Virgen también le acompañe, sea su director espiritual. Él me pregunta que por qué la mía es distinta como la del hermano mayor. De oro no es, porque yo no estaría ya empeñada, que se paga muchas cosas. Pero yo se la voy a ceder a él para que el director espiritual también esté con vosotros y que se encarne en esta romería pues en su persona. Él ha ido conociendo el rocío poco a poco durante este curso, que ha estado con nosotros y afronta también esta romería,
yo estoy convencidísimo de que a partir de ahora, pues quizá algún día en Colombia hay una hermandad de Rocío gracias a la de San Fernando. Pues que la Virgen os ampare, os acompañe y que nos tengáis presente a todos los que nos quedamos aquí y especialmente que... Porque tengo fe, yo sé bien que Rocío es la Virgen, porque tengo fe. Yo sé bien que Rocío es la Virgen, porque tengo fe. Porque tengo fe, que me importan aquellos que dicen que solo es bebé. Que me importan aquellos que dicen que solo es bebé. Tendrás que venir, tú que nunca pisaste la arena, tendrás que venir. Y si piensas que Rocío huelga, lástima de ti. Los lirios y margaritas son las flores del camino. Son las flores del camino. Los lirios y margaritas son las flores del camino. Los lirios y margaritas son las flores del camino. Son las flores del camino. Que colorean el entorno de la ardea del rocío, que colorean el entorno de la ardea del rocío. A mí amapola y lirio, romero y rosa temprana, son las flores rocieras y estrellas de la marisma y rocío de la mañana. Madre mía,
Rocío. ¡Viva! ¡Viva esa blanca paloma! ¡Viva! ¡Viva la reina de las marismas! ¡Viva! ¡Viva la patrona del monte! ¡Viva! ¡Viva el pastorcillo divino! ¡Viva! ¡Viva los romeros de la isla! ¡Viva! ¡Viva la hermandad de San Fernando! ¡Viva! ¡Viva la asociación de San Roque! ¡Viva! ¡Y que viva la madre de Dios! ¡Viva! ¡Que viva la madre de Dios!